Налшык дэт дэфтэр хъумапӏэм зы тхылъымпӏэ гъэщӏэгъуэн хэлъщ. Зытеухуар Тамбий Къанщокъуэщ. Уэркъ лъэпкъым къыхэкӏауэ иужьрейуэ жылэ унафэр зезыхьэу нобэрей Дыгулыбгъуейм дэсар а лӏыращ. Дыгулыбгъуейр абы щыгъуэ иджыри Тамбий къуажэт. Сельсоветым хаххэм я ӏуэхукӏэ зэхуадзыса дэфтэрхэм хэлъщ зи гугъу сщӏы тхылъымпӏэр. Абы зэритщи, гъатхэкум и ещанэ махуэм, 1130 гъэм, Тамбий къуажэм дэс унагъуэу щихрэ щым щыщу цӏыху щитхурэ блыщӏрэ зэкӏуэлӏа жылэ зэхыхьэ щыӏащ. Ревкомым и председатель Къалмыкъ Бетӏал, дзэзешэ Къэтхъэн Назир, округым и комиссар Искендеров сымэ я унафэ гуэрхэм цӏыху къызэхуэсахэм къахуеджащ секретарыр. Ахэм къадэкӏуэу агитацэмкӏэ къудамэм и тет Мыдзыракъуш и унафэми цӏыхухэр щыгъуазэ хуащӏащ. Абы зэритымкӏэ, добровольческэ власть жыхуаӏэм хуэлэжьа къулыкъущӏэ псори тегъэкӏын хуейщ. Унафэр зэхэзыха жылэр арэзыӏым, аращи, къызэхуэсахэр мэлъаӏуэ. Принимая во внимание особенное наше единодушное желание, чтобы нынешний сельский комиссар Коншока Тамбиев, служивший при кадетской власти, остался бы на месте, так как он во время кадетов и раньше оказывал нам, всем гражданам, громадную поддержку, выручая во всем на каждом месте. И так как Коншока решительно нас ничем не обидел и обстоятельствами, предоставленные ему власти, в ущерб наших интересов не пользовался. Сытмэ, къызэхуэсахэм щыщ зы гуп къыхагъэкӏ лъэӏуакӏуэ Налшык ревкомым ягъэкӏуэну, зи ӏуэху зехьэкӏэмкӏэ жылэр зыхуэарэзы Тамбий Къанщокъуэ и гугъу ямыщӏын щхьэкӏэ. Лъэӏуакӏуэ ягъакӏуэхэр Хьэжы Факъуэ Тӏалиб, Пекъу Хьэрун, Бжыкӏший Кӏыцу, Абазэ Чэруан, къуажэ сельсоветым и председатель Джэрыджэ Аслъэнбэч сымэ. Сыткӏэ ящӏэнт абыхэм властыщӏэ къэунэхуар зэрежьа шэрхъым и гудзэхэм Тамбийхэ яхуэдэхэр зэрихьэжынур? Иджы адэкӏэ къэхъур. Гъэмахуэр къос, абы ирихьэлӏэу Тамбий Къанщокъуэ жылэм даш, дашар ягъэтӏысауэ къыщӏокӏ. А лъагъуэм утезышэ зы тхылъымпӏэ щӏэлът дэфтэр хъумапӏэми, текӏыжыпащи къипхыжыфын щыӏэкъым, тетхыхьыжу къыхагъэщыжа Къалмыкъ Бетӏал и цӏэр мыхъумэ. Ауэ игъуэм абы итар тезытхыкӏыжу тхылъ щхьэхуэу къыдэзыгъэкӏыжа Бетыгъуэн Сэфарбий и сэбэп къыдэкӏащ. Къыхуащӏа унафэр епӏэщӏэкӏыу зэригъэзэщӏамкӏэ жэуап етыж Къызбрун къуажэм и революционнэ комитетым и председатель Пекъухэ я лӏым. Итххэм щыщщ тутнакъым исхэу Тамбий Къанщокъуэ, Бжыкӏший Латӏэ, Кхъуэӏуфэ Хьэцу сымэ зэрагъэкъуаншэм щыхьэт техъуэн тхьэусыхэхэр къызэхуихьэсу, ахэр зэрыт протоколхэр Къалмыкъ Бетӏал и унафэкӏэ Налшык дэт политбюром зэрыригъэхьар. Иригъэхьа протоколхэм я номерхэри итщ, щызэхагъэува махуэхэри тетщ, хэт сыт къитхьэусыхами, абы щыбгъуэтынугъэнщ. Пекъум и жэуап тхылъыр щитхар гъэмахуэкум и еплӏанэ махуэрщ, 1330 гъэм. Гу лъыфтамэ, иджыри мазищ ипэ а псор къыщыхъур Тамбий къуажэт. Ауэ гъэмахуэкум и еплӏанэ махуэм Къызбрун Ещанэ хъуакӏэу къыхощ. Гъэщӏэгъуэныращи, жылэцӏэхъуэж унафэр къыдэкӏа щӏыкӏэтэкъым, ауэ Пекъухэ я лӏым итхынур сытми ищӏэт. А и жэуап тхылъыр иригъэхьщ, махуищ дэкӏыжри, еплӏанэра жылэхъуэж унафэр къыщыдэкӏар. Налшыч ревкомым и унафэкӏэ уэркъхэмрэ пщыхэмрэ я цӏэ зезыхьэ жылэхэм я фӏэщыгъэр Къуажэ унафэщӏхэм ямыхъуэжмэ, ревтрибуналым ахэм я ӏуэхум суд трищӏэнут. А унафэм гуэлъ жылэцӏэхэм хэтт Тамбий къуажэри, Къызбрун Ещанэ цӏэмкӏэ хъуэжын хуейуэ. Тамбий Къанщокъуэ и кӏуэдыжыгъуэри и жылэцӏэхъуэжри зэтехуащ. Си гуащэм къызжиӏа жысӏэжурэ. Дахэм хуэдэуэ мы къуажэр зэкъуэшитӏрэ зы шыпхъурэ яӏэу мы къуажэр нэхъыжьым къищта. Тамбий Къанщокъуэ мы къуажэр къищтащ апхуэдиз лъэкӏыныгъэ зиӏэм и щхьэгъусар Дэгъутокъуэхэ япхъущ, Дыжьын жари, ар Щхьэлыкъуэ къикӏри куэд щӏаӏым, лӏитӏ къэкӏуащ, Дэгъутокъуэхэ я пхъур зэрысам дыхуейщ жари. Алыхь мырам зэрысар. Ауэ мис, мис, я кӏуэдыкӏа фэ фщӏэӏэ, дощӏэ. Ауэ зэрысам дыхуейщ жаӏати, мис зэрысар сщӏащ, бын яӏаӏым. Зэдэлъхузэшыпхъуми бын яӏаӏым. Си тхьэмадэ шыпхъуми си тхьэмадэ къуэшым бын яӏакъым. Си тхьэмадэ шыпхъур Алыхь Къундетхэ я щӏалэм ишэщ Къундет Къэрэкъан жыхуаӏэми, а гъэзоӏэ а лъэхъэнэм бзибл зыщӏэ абы фӏэкӏа Къэбэрдейм имыса. Бзибл ищӏэуэ я малъхъэр апхуэда. Къундет Къэрэкъан жыхуэпӏэр сыт и натӏэ хъуа абы? Ар къела репрессием? Ар дунейр къызэӏыхьащ, си щыкъу щӏалитӏыр фынакӏуэ, сенэшым дыкӏуэнщ, жери яжриӏати, митӏур хуэкӏуакъым. Мы зэкъуэшитӏыр хуэкӏуакъым. Я шыпхъур хуэкӏуэн идаӏым, я шыпхъур щымыкӏуэм зэкъуэшитӏыр хуэкӏуэн идаӏым. Зыри къуажэм етщӏакъым, сэбэп дахуэхъуа фӏэкӏ зыми зэран дыхуэхъуакъым, жари. Дэ дыщӏэшынэн ткъуэлъкъым, дыбзаджащӏэкъым, дынэгъуэщӏкъым, дыщӏэшынэн ткъуэлъкъым. Нтӏэ, зыри ткъуэлъкъым, сэбэп цӏыхум дахуэхъуауращ, жари ядаӏым. Си Къанщокъуэ Къэсейхьэблэмрэ Мысымрэ Кушмэзыкъуеймрэ я кум дей, абдей яшэри, цӏыху зримыгъэӏусу, езы сэ фызыхуейм сэ сынэкӏуэну сыхуейкъым, жери цӏыху зримыгъэӏусу пелуаныкъуэу жаӏэт. Зримыгъэӏусу кӏуэри, цӏыхуищ зыдеуэри, Мыд Хьэбас, Балъкъыз Хьэбас, Бакъ Щыхьболэт, а щыр зыдеуэри кӏийуэ уэхьэхьей жаӏэу къуажэм ялъагъуу абдей щаукӏа. Лажьэ имыӏэу, хьэтӏ имыӏэу. Сыбырым яшэри, абы илӏыхьа си тхьэмадэр. Къанщокъуэ и ужь къина и шынэхъыщӏэр Аслъэнбэч минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ етӏуанэ гъэм иджыри дэст къуажэм, лъапсэжьым ису. Щхьэж къуэлъ мылъку теухуауэ налогыу хилъхьапхъэр щыубзыхуа списокым хэтщ Аслъэнбэч. Къызэрагъэлъагъуэмкӏэ, Тамбийхэ я унагъуэм цӏыхуищ щӏэсыжуращ. А щыр ирипсэуну гъавэ зытраса зы дестынэ щӏыуэ яӏэщ. ӏэщым щыщу сыт яӏами шитӏ къудей къахуэнауращ, зэрыс лъапсэжьым уасэкӏэ рубль миних техуэу къагъэлъагъуэ. Арщхьа кӏэщӏ дыдэу а лъапсэри къыщӏагъэныж, ягъэтӏысри и судыр ящӏа иужь ссылкэм яху, яӏаӏамэ, уни, лъапси псори трах. Арати, унэ, я унэр къуажэ школ ящӏащ, я шэщыр спортзалрэ школу зэпрахукӏа. Езыр я, я хьэпшыпыр яӏыгъыуэ адэкӏэ-мыдэкӏэ къакӏухьу дэтаура. Екӏуэлӏапӏэ ямыӏэуи? Абы щыгъуэ хэтыт мышынэу зыми удагъэхьэнутэкъым, ауэ Пшыгыщихэ мыгъуэ. Пшыгыщихэ я лӏым абы жиӏащ си гуащэм. Си шыпхъу Баку къикӏри къэкӏуащ, жиӏа къэкӏуати, къущхьэмышхрэ кхъужь цӏыкӏурэ сшхыну сыкъэкӏуащ, фыслъагъун сысӏей сыкъэкӏуащ, жери. Арати, тхьэмахуэ щыӏауэ, ахэр иригъэшхри, етӏуанэ жэщым и шыпхъур лӏа. Ар мо Мыстэ щӏалъхьэжащ Пшыгшихэ. Пшыгшихэ последнэу я унэм щӏагъэтӏысхьэри, абы щӏэса. Апхуэдэу дэта си гуащэр, гугъу ехьащ. Абы апхуэдэу дыщыту жиӏащ, си шыпхъури абы схущӏалъхьэжауэ, а унэм, абы я унэм фӏэкӏа зы цӏыхум дыщӏамыгъэсу абы дыщӏэсащ, жиӏа. Кӏуэкӏуэ Мухьэмэд къыщытеувам щыгъуэ унэ гуэр къаритри, унэ гуэр мис. Мы лъапсэр къарита? Двадцать седьмойм ящӏа мы унэр. Ар абы къакӏуэри, нтӏэ ар къратри абы щӏэсахэр. Иужькӏэ Кӏуэкӏуэр къытеувэри, мо кӏыхьыр яхуищӏа. Сатушкэ мыгъуэм хуищӏауэ щыта. Тамбий Къанщокъуэ и шынэхъыщӏэ Аслъэнбэч и нысэ закъуэм зи гугъу ищӏыр Кӏуэкӏуэ Валерэ и адэ Кӏуэкӏуэ Мухьэмэдщ. Депутатхэм я совет нэхъыщхьэхэм хагъэхьэху, щалъхуа жылэм къулыкъу зэхуэмыдэхэр щигъэзэщӏащ. Бухгалтерым щегъэжьауэ райкомым и япэ секретарым деж щиухыжу. Мухьэмэд ипэкӏэ лей зылъыса унагъуэм гулъытэ гуэр хуэзыщӏын къахэкӏакъым къуажэ къулыкъущӏэхэм. Хэку зауэшхуэм хэкӏуэда Къуэдзокъуэ Нащхъуэ и унэ нэщӏу къэнам Тамбийхэ щӏигъэтӏысхьащ Мухьэмэд. Ящыгъупщаӏым ар Тамбийхэ, адрейхэми щамыгъэгъупщэу сыт щыгъуи яӏуэтэж. Си тхьэмадэр Сыбырым яшэри абы илӏыхьащ. Си гуащэм носилкэ иӏыгъыу мо больницэ щащӏым лэжьащ. Мо гупри щӏыгъуу а гупри тэмэм я ӏуэхур ищӏащ си гуащэм. Къуажэ поликлиникэра больницэ пщӏыжыр? Алыхьымра Бахъсэн больницэшхуэ мы щыщащӏрам зыщыӏар. Мо Бахъсэн абы щыщыӏащ, жиӏа. А хъыбар псор къыбжезыӏэжауэ щыта уи гуащэм дауэдизрэ убгъэдэсыжа уэ, Мэтэ? Зы илъэс мыгъуэ, си гуащэм хуэдэ цӏыху дунейм теттэкъым. Сытыт и цӏэр? И цӏэр сытыт? Алыхь жызымыӏа нобэр къыздэсым. Алыхь жызымыӏа, ӏей. Дауэ къыпщы... Ну, цӏэ лей ептатэӏэ, сытыт узэреджэр, цӏэ лей ептатэӏэ? Мамэ жысӏа фӏэкӏа зи цӏэ жезмыӏа. Икӏи жызмыӏэну. А езбы и Алыхьым дей щыткъым. Си пхъуитӏым нэ нэхъ фӏыуэ узолъагъу жиӏэтэми гуэныхь лъэпкъ схуэмей. Сэ пэж бесынщ, апхуэдэу дызыбгъэдэсам. Тамбий Аслъэнбэчрэ Анзорхэ япхъу Цӏыкӏунэрэ пхъуитӏрэ зы щӏалэрэ къащӏэхъуащ. Лолэ, Цацэ, Мухьэмэд сымэ. Къуэ къыхуалъхуами, теплъэхаӏым Аслъэнбэч. Минитӏ гъэм, иджыри псэу щӏыкӏэ, Тамбий Мухьэмэд Адыгэ псалъэм и редакцэм кӏуэри, я хъыбарыр иригъэтхыжауэ щытащ. Фатимэт жиӏэжхэм нэмыщӏ, Мухьэмэд иригъэтха зы статьяра щыӏэр, Тамбий зэшхэм я кӏуэдыкӏам щыгъуазэ ухуищӏу. Абы зэритымкӏэ, Аслъэнбэч ауэдизкӏэ тутнакъэщым гугъу щрагъэхьати, хуагъэваӏым къытрадза удынхэр. Илъэсибгъукӏэ тутнакъэщым исауэ дунейм ехыжащ. Абы и хъыбар къуажэм къэзыхьыжар Тамбий Аслъэнбэч и гъусэу тутнакъым иса, зи ӏэкӏэ ар щӏэзылъхьэжа Къардэн Къуэшкъанщ. Нэмыщӏ зы тхылъымпӏэ гъэщӏэгъуэн дыдэ хэлъщ дэфтэр хъумапӏэм. Минрэ щибгъурэ щэщӏрэ езанэ гъэм бжьыхьэкум и тӏощӏрэ еханэ махуэм къуажэ сельсоветым и председатель Мамхэгъым игъэхьэзырри ӏэ щӏидзыжауэ. Тамбий Аслъэнбэч и цӏэра япэ дыдэ итыр, список лиц, лишенных избирательных прав голоса, не обложенных индивидуально на 1931 год по селению Кызбурун-3 жыхуиӏэм. Бывший дворянин, На высылке жари къагъэлъагъуэ. Ссылкэм щыӏэщ Тамбий Дыгулыбгъуи. Ссылкэм яхуахэм я цӏэ къраӏуэ, хэхыныгъэ ӏуэхухэм зэрыунагъуэу цӏыхухэр дяпэкӏэ хэтыну щӏыхуимытыжым и щхьэусыгъуэхэри ятх. Бжыкӏший Абубэчыр щхьэл игъэлэжьащ. Бещто Пӏыштӏэ сондыджэращ. Пекъу Мухьэмэдрэ Къардэн Матӏрэ лӏыщӏэ яӏыгъащ. Джэрыджэ Темботрэ Абыдокъуэ Жамболэтрэ лы ящэу щытащ. Лӏыгуащӏэ Зулрэ Тхьэмадокъуэ Шухьибрэ къуажэ ефэндыт, Бэгъэтыр Исуфрэ Бжыкӏший Кушыкурэ сондыджэрт, Кӏэнэт Хьэжмырзи лӏыщӏэ иӏыгъат. Тутнакъ имысами, мыдэкӏэ къэна унагъуэри нэхъ тыншаӏым, хьэм и нэмыс ямыӏэжу псэуахэщ, Мухьэмэд зэрыжиӏэжамкӏэ. Къуажэ псом я сабийхэр Тамбийхэ я унэм щрагъаджэт, Уеблэм я шэщу щытар а зэманым ауэдизкӏэ псэуалъэфӏти, абы классхэр къыхащӏыкӏат. Къуажэдэсхэм я нэфӏ къащыхуэрэ зыгуэрым и джэдэщ, гуэщ, бэкхъ хуэдэхэм щӏагъэсмэ, гуфӏэу псэуахэщ. Зыщӏагъэтӏысхьэм щӏамыгъэзагъэу властыщӏэувам и лӏыкӏуэхэм къыщӏахужт. Апхуэдэурэ пщыкӏухрэ яхъуэжащ я егъэзыпӏэр. Уа, Фатимэт, Мыхьэмэт мыгъуэр и цӏыкӏущхьэ хиубыда, илъэгъуа, ищӏэжу щыта? Сыт иджыри жиӏэжауэ пщӏэжрэ Мыхьэмэт? Сыт къиӏуэтэжат Мыхьэмэт? ӏэджэри зыкъритӏам, ӏэджэри щӏэтӏывам арауэ, зэ увыӏэжаурэ къагъэувыӏэжащ, дэ мыхуэдиз мылъку диӏауэ, мыхуэдиз былым диӏауэ, ямыщӏаӏауэ дэ дыщӏэсын димыӏэу тедзэщу къэткӏухьу хьэ дыщыт жари. Ахэр жиӏэу щытам абыи. Игу техуаӏым, игу хутегъэхуаӏым лей къылъысар. Алыхь щытам, ауэ и анэм жиӏэт, Алыхьым щхьа Фатимэт. Зыри зыхэвмыгъэх, зыхэв. Е Алыхь а и адэ къуэшыр зыукӏар е иукӏынум, е ари иукӏыну, езыми зиукӏыжыну жиӏэт. Алыхьым щхьа зыхэвмыгъэх жиӏэт. Апхуэдизу. Обамэ хуэдэу пэщӏэтам ари. И адэ къуэшым и псэ зыгъэнар хэтми имыщӏэу Мухьэмэд дунейм ехыжащ, жыбоӏэ. Алыхь зыхимыха имыщӏэ фӏэкӏа хэту щытмэ, зыгуэр исраф ищӏынутэм, къимыгъэзэнут, сэ пэж бжесӏэнщ. Ауэ апхуэдэу и тхъуабзэ трагъэхьакъым. Зыми си гуащэр елъэӏуат псоми, Алыхьым щхьа мыбы и хъыбар къыжевмыӏэ жери. Зыри трагъэхьакъым. Уа, Мэтэ, Тамбийхэ я уни я шэщу щытаи трахащ, жыбоӏэ. Шэщыр трахри къуажэ школу щыта. Къуажэ школу щыта шэщым езы Тамбийхэ щӏагъэхьэжа? Езы Тамбийхэ щеджа абы? Езыхэр цӏыкӏут, сабийт. Алыхь си щхьэгъусэр къыщӏахужауэ щытащ школым. Сыт щхьа? Дэ Тамбийм щхьа. Къыщӏахужри, Алыхь иужькӏэ щеджауэ щытым. Сыт и ӏэщӏагъэ, сыт и щӏэныгъэу псэуа Мухьэмэд? Алыхь ӏэщӏагъэшхуи имыӏа, щӏэныгъэшхуи имыӏа, и анэм лӏэн и гугъэу заводым щыдэкӏкӏэ дашытэм. Къыщыкӏуэжынум де къашэжтэм, апхуэдэу дзыхь хуамыщӏу кърашэкӏыу. Къуажэм дэта чырбыш заводыра зи гугъу пщӏыр? Нэхъ жыжьэ ямыгъэкӏуа. Бахъсэн ягъакӏуэтэкъым апхуэдэу уи фӏэщ хъун. Цӏыхум хагъэхьэтэкъым асыхьэтым зыгуэр иращӏэну фӏэкӏи ищӏэтэкъым. Ауэдизкӏэ тегужьеикӏати. Нтӏэ мыгъуэ, Алыхь пэжам пэжтэм пэжым, мыпцӏ пэжым. Мис апхуэдэу щытащ. Мухьэмэд къиӏуэтэжахэм щыщу, и анэр, Цӏыкӏунэ, лъэпкъыфӏ къыхэкӏат. Анзорей щыщ Анзор Шу ипхъут. Я лъапсэр ямыӏыжми, и пщыпхъу Жан щӏыгъуу псэуащ. Нэхъ иужькӏи, Хэку зауэшхуэ зэманым жылэпщу щытахэм къащӏэна унагъуэм уэху жрагъэӏакъым. Сэман ягъэжу лэжьащ Цӏыкӏунэрэ Жанрэ. Зыгъэлажьэхэм гущӏэгъуншэхэр яхэтти, етӏысэххэмэ щӏопщкӏэ къыщахужт, хьэмэ къилъхуа, щыӏэжкъым фэ фи тепщэгъуэр, феуэ ятӏэр зэхэвутэ, къыжраӏэт. Езы Мухьэмэди къыщысхьакъым а зэманыр. Жэм зыщӏэщӏа гумкӏэ псы къишэу, пщафӏэхэм пхъэ яхуикъутэу, адрейхэм зыщагъэпсэху ар ягъэлажьэу къекӏуэкӏащ зауэ зэманри. И дэлъху закъуэм къылъыс лейр зылъагъу Цацушкэ къуэгъэнапӏэ зищӏти, зэщыджэу гъыт, жи. Тамбийхэ я унагъуэм иужькӏэ фэтэр тӏэкӏуи къратащ, ауэ гугъуехьищэр ятелъу колхозым къыщалэжь трудоденхэм къапэкӏуэӏатэкъым, лажьэ пэткӏэрэ яшхын щатӏэгъэн къахуэмылэжьыжу ягъэпсэуахэщ. Иджы мыбы лъапсэм къинар щӏалэмрэ сэрэ. Аращ. Хъыджэбзитӏри лӏащ, си щхьэгъусэри лӏащ. Зыри диӏэжкъым. Хъыджэбзитӏыр унагъуэ ихьакъым. Хъыджэбзитӏым нэхъыжьыр унагъуэ исри, зыпхъу къилъхуауэ къикӏыжри, а и пхъури мыбы щипӏыжащ. Лолэ щыдэкӏуам хэт хэт зышар? Лолэ щыдэкӏуар Къущхьэм я нэхъыщхьэ, Урысбийхэ Тхьэ. Адрейр ямышэу лӏащ, Цацушкэ мыгъуэр. Ямышаурэ, хьэмэ дэкӏуэн имыдаурэ? Абыхэм ухэт, тхьэ уэ. Мо куэбжэм къыӏуагъэхьэнурат, зыгуэрым зыгуэр жиӏамэ. Сытыт къыщӏыӏуамыгъэхьэнур? Зрапэстэкъыми. Зрапэстэкъым жыпӏа? Ищӏа, тхьэ. Плъэгъуа? Ухэтым, Алыхь, ухэтым уэ. Лолэ мыгъуэм езым сыт и лэжьыгъэу щыта, Мэтэ? Алыхь фӏы дыдэу еджауэ жиӏэтэм си гуащэм. Ауэ зы щӏыпӏи щӏагъэтӏысхьауэ Тамбийхэ ей, мис мы зэкъуэшхэм я быным щыщу, Налшык дэсхэм щыщу зы щӏыпӏи щӏагъэтӏысхьауэ щытам, ауэ и щхьэр къеуз хъут абыми, абы щхьэцышхуэ тетауэ жаӏэм хуэдэу. Зэрыщыту щхьэцыр къыфӏэхуащ, жи. Абы иужькӏэ зы щӏыпӏи тхуэкӏуэжакъым, жи. А мыбы занщӏэу япхъуатэу дашыным хуэдэу зыгуэр къащӏэупщӏэмэ, я хъыбар жаӏакъым. Нэхъыжьым нэхъ ищӏэт, ар ищӏэжыт нэхъыжьым, Лолэ мыгъуэм, ауэ Алыхь пхужимыӏэнут букӏамэ. Иджыпсту мы телевиденэр улӏамэ къыщӏигъэхьэнутэкъым абы. Я хъыбар жраӏэнутэкъым, ирагъэмысынутэкъым. Ирагъэщӏэнутэкъым. Шынурат. Я хъыбар яӏуэтэжыну щӏыхуэмейр шынурат, хьэмэрэ къыдыхьэ дэтхэнэ зыри бзаджащӏэу къалъытэу, ара? Шынурат, ӏей, мыхуэдэ къращӏам щышынэти, занщӏэу япхъуатэу асыхьэтым дашыным хуэдэу къыдыхьэр. Тщӏэкъым, тхьэ, сыт, сыт къэхъуами тщӏэкъым, сыт иӏысми тщӏэкъым, зыри хэтщӏыкӏыркъым жаӏэурэ дагъэкӏыжат, тхьэ, цӏыху къызэтрамыгъэувыӏа. Аращ. Шынэт, ӏей, шынэ мыгъуэт. Ӏейуэ гугъу ехьат ахэр. Гузэвэгъуэшхуэ ятелъащ, мыбдеж щыткъым. Хэкум икӏыжа яхэт Тамбийхэ? Хэкум икӏыжауэ Сирием къикӏри къытхуокӏуэм. Мис мыхэм Ди адэм я къуэшым мыхуэдэу щытащ, жари. Алыхь Иорданым къикӏыурэ къытхуэкӏуам моуэ щыпсэум, Алыхь иджы Хьэрыпым къикӏыурэ къокӏуэ, ар мыбы къакӏуэри последнэм духовнэм щригъаджэу щыӏащ. Дэ. Дин ӏуэхущӏапӏэм щригъаджэу щыӏащ, ара? Нтӏэ, щытащ, тхьэ, мыбы щыӏащ, иджы ари кӏуэжауэ Хьэрыпым щыӏэжщ, псори къакӏуэу щытащ, си щхьэгъусэ щызиӏэм, сэ иджы си закъуэщи, хэт къыпхуэкӏуэну апхуэдэу щытура? Дэфтэр хъумапӏэм хэлъщ Тамбий Фатӏимэт жиӏэжхэм щыхьэт техъуэн тхылъымпӏэ гуэрхэр. Зытхыр старший помощник Нальчикского округа, подполковник, жери и ӏэр щӏедзыж. Зыхуитхыр Тамбий къуажэм и старшинаращ. Щитхар бжьыхьэкум и ещанэ махуэ, минрэ щийрэ бгъущӏрэ еянэ гъэм. Тыркум щыпсэу я благъэ дыдэ дунейм ехыжащи, абы къыщӏэна мылъкур къызыхуигъэна Тамбий къуажэ щыщ Тамбий Аслъэнбэч мэлъаӏуэ хэкум ирагъэкӏыну. Жылэр арэзымэ, Тамбийр зыщӏэлъэӏур пэжмэ, утӏыпщыпхъэу къэфлъытэмэ, мылъку къыхуагъэнам мазих пӏалъэ ефти кӏэлъывгъакӏуэ, жери етх. Гъэщӏэгъуэнӏэ, къызэрыщӏэкӏымкӏэ а тхылъымпӏэр зыхурагъэхьа къуажэ старшинам Тамбий Аслъэнбэч арэмырми елъэӏуагъэххэт, къыхуищӏаӏым амыхъу. Щымыхъум, Налшык округым и унафэщӏым хуэтхаурати, а унафэщӏым аргуэру къуажэм кърегъэхьыж Тамбийм и ӏуэхур. Мис, абы щыхьэт техъуэ Тамбий Аслъэнбэч и ӏэкӏэ итха лъэӏур. Абы зэритщи, Тыркум щыпсэу и благъэ дыдэ дунейм ехыжри, мылъкушхуэ къыщӏэнащ. Ар къызыхуигъэнар Аслъэнбэчщи, Аслъэнбэч Тыркум кӏуэн папщӏэ паспорт хуейщ. Паспортыр къратын щхьэкӏэ общественнэ приговор жыхуаӏэр имыӏэу хъунукъым. Аращи, Ваше высокоблагородие зыфӏища Налшык округым и унафэщӏым йолъэӏу, уи арэзыныгъэ хэмылъу общественнэ приговорыр къызатын ядэӏым, жери. Адэкӏи пещэ, Си шыпхъу нэхъыжь Тамбий Къубатэ щӏыгъуу Тыркум илъэскӏэ сызэрыкӏуэфын паспорт къызэфт, жи. А и шыпхъуми дунейм ехыжам къыщӏэна мылъкум щыщ ӏыхьэ гуэр къызэрылъысыр къыхегъэщ. Лъэӏу тхылъыр щитхар минрэ щийрэ бгъущӏрэ еянэ гъэм бжьыхьэпэм и тӏощӏрэ еханэ махуэрщ. Тыркум ягъэкӏуэну лъэӏуа Аслъэнбэчыр илъэс щэщӏым нэблагъэ дэкӏыжауэ здагъэкӏуар ссылкэщ. Абы щыхьэт тохъуэ ищхьэкӏэ дгъэлъэгъуа дэфтэрхэм хэлъ тхылъымпӏэр. Ауэ мыбдей ар Албэчущ иджы къызэрыщыкӏуэр. Пэж дыдэу и документхэмкӏэ Аслъэнбэч хъунт, ауэ къуажэм зэрацӏыхури къызэращӏэри Албэчут. Албэчым зи цӏэ къриӏуауэ щыта и шыпхъу Къубатэ къуажэм дэмысыжу къыхагъэщ. Дэмысыж щхьа къэмынэу Список лиц, лишенных избирательных прав голоса жыхуиӏэм хэту къокӏуэ. Уэ щыӏэу пщӏэр хэт Тамбийхэ щыщу къэнэжауэ нобэкӏэ? Тамбийхэ щыщу къэнэжа бжесӏэнущ иджыпсту. Мис а абыхэм Тамбий Мыст Алымбекым И къуэ, и къуэм и къуэ зы Налшык дэсщ дыдейр. Итӏанэ абы ялӏ Ехъущыкъуей тоӏэпхъукӏри макӏуэ, Тамбийхэ я къуэм къилъхуауэ щӏалитӏ зы хъыджэбз. Апхуэдэу абдей фӏы дыдэу псэууэ дэсым. Нэхъупщ, Тамбий Нэхъупщ и къуэ Заур жери сэ къыскӏэлъокӏуэ. Ауэ мы къуажэм Тамбийуэ къыдэнар фэ фи закъуэщ. Атӏэ мы къуажэм Тамбийуэ кореннойу дэсыр а Налшык Алымбекым и къуэм и къуэрэ сысейм итӏанэ Лъэтэвэ. Сытмэ зыщыплӏ фӏэкӏа зыри а кореннойм хэттым. Тамбийуэ арат мыбы щыӏэр. Фатӏимэт и щхьэ закъуэ и лъакъуитӏщ нобэкӏэ. Лъапсэм къыдэнар си закъуэми цӏыхуншэ гулъытэншэ сыхъукъым, жери мэгуфӏэ. Щӏалэ закъуэ иӏэти, ари хамэ къэрал зэрыӏэпхъуэрэ ней зэман. Уэ уоплъэ, къэкӏуэжыну уожьэ, уоплъэ. Къэкӏуэжыным ущӏохъуэпс, плъагъужыным ущӏохъуэпс. Араӏэ? Алыхьарам-тӏэ сыт? Ноби ныжэби сыт, сылӏэмэ хэт? Сыт псори къэнэжаӏэ? Хэт къытхуэнэну? Дауэ ущӏэмыхъуэпсынрэ, дауэ абы и ӏуэху зумыхуэнрэ? Сыт? Зыми къикӏым, псори псоутэ зези, и уасэ естурэ илъэс къэс зэрызогъэхьэ. Мыр си унэщ. Мис ныкъуэщӏ щхьэкӏэ къэнэжа щыӏэкъым ари. А здэщыӏэм унагъуэ щиухуаӏэ, Мэтэ. Дыращти, апхуэдэ цӏыхукъым тхьэ, Алыхьым жимыӏэкӏэ жиӏат, мо Германым сыщыщыӏэм щыгъуэ си гъуса щӏалищ къэкӏуати, тщӏэну дымыщӏэу дыкъыдэнауэ дыдэс жари, апхуэдэу гъыри кӏуэжахэр жиӏати. Алыхьари яӏэщ-тӏэ, дэнэ щыӏэми сабий зани ямыӏэ хуэдэ жиӏа. Адыгэбзэ ящӏэкъым жиӏа, зиӏысыр ящӏэкъым жиӏа, ди къуажэр ящӏэкъым. Алыхьарам жиӏа. А сыт жиӏа зи мыхьэнэр? Апхуэдэу ахэр жиӏащ. Адыгэбзэ имыщӏэмэ, сыт абы и мыхьэнэр? Адыгэбзэ зыщӏэ щыӏэ хъунщ абы. Адыгэбзэ зыщӏэ дэс хъунщ-тӏати. Мэтэ. Абы я ӏуэхуи зумыхуэ жери сигъэпсэлъакъым. Фӏэкӏа сыт иӏысмэ здэтэм, цыганми здэтэм. Щхьэгъусэ гуэр иӏэу сылӏэмэ. Псэлъэгъуу. Абы сэ сылӏэмэ сыт абы иужькӏэ абы ищӏэжыну? Мис аращ. Абыхэм сыхэтщ. Тамбийхэ я хъыбарыр абдеж щиухкъым. Дэфтэр хъумапӏэхэр нэхъ къатӏэщӏыху, зэм-зэм иджыри къыхэӏукӏынущ ахэм я даущ. Ятхыжакъым иджыри ахэм я тхыдэм и пэжыр.